Shiga hkam madat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning, December shata praw 6 ya 1 ta, Rumhpang 1 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Myitkyina ginra kata na mare lawk ni hkan Myen hpyen gumshem dap kawn shara la nhtawm, lai wa lai sa galaw ai ginra nga mung masha ni hpe laja na na san jep, sawk jep ai lam ni galaw nga ai lam na chye lu ai. Ndai shata hta Myen hpyen gumshem dap ni gaw mung masha ni malawng lai hkawm ai shara ni hta internet, Wi-Fi lang ai seng makau ni hkan du hkra shara la nna, mung masha ni hpe kadai hte shaga ai, hpa bungli hte seng nna shaga ai ngu du hkra san jep ai lam galaw ai rai nna, sengke, mawdaw laisin n nga ai sha, kau hkawm ai ni hpe mung gumhpraw hpyi shagyeng la ai lam nga ai hpe, Myitkyina ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Wi-Fi seng hkan e Wi-Fi lang taw ai, mahkum kanu hpe pa naw, nsin kaw lang ai law, nga na shanhte wa rim la gaw ya du hkra n dat ya ai, dai hpaw ni lai. Ngu na jing ni, mawhkyi hkung mu nga baw ni, dai hku pum ma dat na, dai hku ma, mahkum kanu hpe pa naw, rim la gaw ai, dai hpaw lai, shanhte na gawng sin, na gawng sin dat dat ai, ngu na, gaw sun na, dai shana nsin sin ya hte ta kung gaw, anhte dai tsam ya wa na, kanu kana ngai ni wa wa she, shanhte wa shi gaw, sa htawng lawm na she, dai, hpa sin na shanhte dai poi lamang hkyen na shi shatu wa ai gumhpraw 140 la na wa wa she, dai wa shanhte wa jep masu su nna, la kaw ya hkyen ai, dai baw ni galaw na shanhte gaw jep ni, masha law yang, law se yin na yang, gumhpraw ni lawm yang, gumhpraw ni dam ya, dai la kaw, dai hku shun la kaw ma dai galaw law. Myitkyina mare shinggan de na mare lawk ni hta gaw Myen hpyen gumshem dap kawn san jep sawk jep ai lam galaw ai zawn rai nna, mung masha ni gun ai gumhpraw hte manu dan ai arung rai ni hpe jahkrit shakyeng kashun la kau ya ai lam ni du hkra galaw nga ai re. Lai wa sai bat hta sha, lai wa lai sa galaw ai ramma la wa ngan ni hpe sawk jep masu nna, sengke masum hte hpung matsat hpe jahkrit shakyeng kashun la kau ya ai lam, hkum hkrum masha wa hte ni nawn ai ginra masha langai ya na zawn, Laiza TV de tsun shana wa ai. Ya lai mi, ya anhte hte myu kata na le sa ni, nawng pung ni, nawng nan kwi zawn ni dai du mat se nga yang, nga yang gaw shanhte gaw jin re, jep masu su na n re, dai gaw hpyen la gaw, yawng gaw sanat lang ai jep masu su na, hpyen baw jawp jawp ni, bat jawp na, dai hpung ni damya tai la gaw ai, sengke ni damya tai la gaw, dai nam poi hkan e sun sa hpa sa ni hpe mung yawng damya tai la gaw. Ngu na, ya zawn anhte Jinghpaw kahtawng hkan e n re, anhte du htawng, dai dap kawng ni, sampya ni hpa hkan e Jinghpaw lawm lawng nga ai, kahtawng hkan e nga shana, 7,000 kaw na shanhte ni gaw dingren, dingren nga na jep ai, mawdaw jep, mawdaw laisin jep, mawdaw laisin mahpa mara kata nga ai hpung ni jep, dai baw she re me. Myitkyina ginra kata ya de Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni kawn laja lana sawk jep, san jep ai lam ni ting yang galaw nga ai re hte lagu lagut manghkang, masha sat ai manghkang, jahkring hkring byin nga ai majaw, mung shawa ni hkawm sa hkawm wa galaw ai lam hta, grai sadi lasha hkawm sa nga ra ai lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai. Sinna ginwang ginjaw Laksan Lawt Awng mare kaw, 35 ning hpring, mungkan amyu shayi mazut roi rip ninghkap masat nhtoi mungga madat hkam la hpawng hpe, Laksan Lawt Awng KBC nawku hpung gawk nu kaw galaw la lu sai re. Mungkan amyu shayi mazut roi rip ninghkap masat nhtoi mungga hpe, Sinna ginwang ginjaw amyu shayi ningtau ningbaw kaw nna, hti shalai ya ai hte December 6 ya shani amyu shayi ahkaw ahkang a matu, gasat poi shang wa ai shaning, 1989 ning hta, Engineer Jawng Num Shimli hpe gap sat kau ai nhtoi hpe masat shagrin dat ai re nga nna tsun sang lang dan ai re. Mazut roi rip ai lam ni hpe, ninggam hte ninggam hkoi sai wa lu na matu hte, dai ni hpawt ni htawm hpang prat du hkra galoi mung mazut roi rip ai lam hpe n galaw lu na ngu ai, lashum ga nga ai hte maren, hkan nang hkan sa ga nga nna, Sinna ginwang ginjaw amyu shayi ningtau ningbaw kawn matut tsun ai. Mungkan amyu shayi mazut roi rip ai lam hpe ninghkap ai masat nhtoi mungga madat hkam la hpawng hpe Sinna ginwang ginjaw amyu shayi komiti ni kawn woi awn nna, Lawt Awng mare masha kanu kawa ni hte jawng ma yawng marai 264 sa du shang lawm madat hkam la sai hpe shi sawk Sinna shayi tang madun da ai. Ginwang ginjaw Kani Nanghpam Pat Jasan Komiti hte Ginra Daju Pat Jasan Komiti ni ta gindun nna bungli shang shamu shamawt ai hta October shata laman Kani Nanghpam dut hpaga galaw ai masha, Kani Nanghpam hte arung rai lalaw hpe rim zing la lu ai lam nga ai re. Sinprawt ginwang ginjaw Loi Je mare up hkang ginwang kata Kani Nanghpam Pat Jasan Komiti ni kaw na Loi Je mare, Seng Ja Lawk, Winghkam mare baw hte Sinlum Bum, Lungwa lam ni hta Kani Nanghpam Pat Jasan bungli shang, jep joi laja lana galaw ai re hpe na chye lu ai. Uru ginwang ginjaw Pat Jasan Komiti ni, TIFC ni, Gwi Hka ginwang daw shim komiti, Hpyen Kai Jan hte KPDF ni, Gwi Hka Seng Zup, Seng Tawng mare, Kayin Kawng mare, Uru Seng Maw, Lamawng, Mawmung mare, Ngwipyaw Lawk, Marau Bum, Mawsiza mare, Kasen Bum, Hkuma mare ni kaw bungli shang ai hta kani nanghpam lu sha ai masha marai 95, dut sha ai masha marai kru, Yama tawng 1307, kani chyang htuk kaba 37, kani chyang htuk kaji 10, kani hpraw paik kaba 17, bu langai hte paik kaji langai, Yama htuk kaba manga, kani chyang hkan 10, hpung, sengke hte gumhpraw ni hpe rim zing la lu nna, seng ang ai de ap ya sai re lam na chye lu ai. Ginjaw kani nanghpam patsan komiti a matsun hte maren, ginwang ginjaw patsan komiti yawng tinang ginra kata kani nanghpam mari shalai, shalet paga galaw ai masha ni hpe laja lana jep joi rim ahkyak la nga ai lam, patsan salang ni tsun dan ai kaw na chye lu ai. Myu mare buga ginra de mung kani nanghpam dup mari shalai, shalet nga ai ni hpe DIFC hte ginra patsan komiti ni, 2025 ning laksan masing hte maren, tam sawk rim ahkyak la nga ai lam galaw nga ting yang re. Uru ginwang ginjaw uphkang rung kaw nna hpaw sharin nga ai masat ya mali, lawu tsang uphkang du madat wungkat yu hpawng hpe December shata 6 ya jahpawt daw, hkying 8 aten, Hkaran Zup wungkat dabang kaw galaw la lu sai re. Hpawng lamang hta wungkat yu sai jawng ma ni hpe anhte uphkang sa wa ai aten ni hta, gumrawng gumtsa uphkang masa hte uphkang sa wa na lam, shageng sha, jahkrit shama sha, dang sha ai lam n galaw na matu hte, mung shawa hte magam gun manaw manang ni hpe grau nna, woi awn zinlum lu ai ni, byin tai sa wa na ahkyak nga ai lam, uphkang du ni kaw nna, tsa, chyaru, kani nanghpam ni hpe mung, jat ja koi gam nna, shamyit shatsai kau lu hkra, jawm shakut sa wa na lam, Uru ginwang ginjaw komiti shingtau tingnyang up, salang kaba Salaw Naw Awn kaw nna, hpaji jaw num htet num ra shatsam mungga shaga ai re. Wungkat hta lawu tsang uphkang du ni chye da ging ai, rung hkri dun lam, tara masa lam, pat jasan hte seng ai lam, immigration hte seng ai lam, land record, sutgan dap hte seng ai lam, hpyen dap hte seng ai lam, lam rung, hkamja lam, hpaji lam, sut masa lam, ninghtawn buga, uphkang lam, rule of law, leadership and management, public administration law and good government, tara upade hte seng ai hpaji ni hpe sharin ya ai re hpe na chye lu ai. Wungkat ladaw hpe lai wa sai October shata 15 ya shani kaw na December shata 15 ya shani du hkra, wungkat jawng ma yawng marai 57 tup shang lawm ai hte angwi pyaw sharin ngut kre la lu sai lam, shi saw Uru brang tang madun da ai. Laiza TV hpe yunggun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.